Nijang Jaintia Hill District Meghalaya MSC Kilik Kapedo Ponjialong Barata Constituency Pen Kachapatedut Iborlan Sondap Apartment Karbenglong Arlo Anta Wot Kirekamai Nang Kapedo Lakha Sirkep Amreng Constituency Kapalo Jeriken Denga Hitia Dunghet Modan Molan Monjem Lapen Sapi Angla Rongpli Apartment Sang Sapi Arong Patua Klamalong Barato MDC a candidate Iborlan Sondap Wot Kirekamai Nang Kapedo Lakha Sirkep Amreng Constituency along non Kacharibam EM Rina Terangpi a constituency along non election kedoji puaputak EM Rina Terangpi Kopi Pudunji Labang Sobut Kirekamai along Karbeng Long Arlo Kadokawik Khasi Penar Panar Atum Bhawan Langston Philip Talang Lapen Penang Rong Aratatum Chetongdu Karbeng Long Autonomous Council Arlo Meghalaya Pen Wot Kirekamai Nangka Pedo Longbom Laki Nang Humimi Alamlo Lasi labang so patak Karbeng Long Autonomous Council KAC pen kopi akang saisi kedeng ponji mapu Karbeng Long aratatum chonghong ding mati Lakha Sirkep Amreng Constituency hini bikok mati Karbeng Long Autonomous Council kacharia tumtok Meghalaya aphan longli pidat loma mati Lakha Sirkep Amreng Constituency arlokedo rong thongkebra hini arong Meghalaya atum aphan pidat puma mati la rong thongkebra hini arat akarbe asu atum Meghalaya arlo Tong dudunang pumapuda Karbeng Long Autonomous Council kacharia tumpan chuning report Rangsi ke pini nondak perangke bitung tumpan nirihin pen kaldom cipik lo tasi pini tong sikot pen perangke mereka ni nangko kadang tiga lebih kan lo muhat jong pen tami inut dakrong inut Ritayal itu asal pada ni tang lo. Kasini liga inu dodak khermi arong solkari kamburai lo nilita melo dagin chini ne dia thekedel stame nili daitto do kusin mitame pini nami tumong no bang solam thi si mi chipaklangi kusi kamathai lo atheke non kelongji thang achiklu tarik inko raisi ke non Meghalaya election duit po MDC election sela bangso putha kadim sinili masapu litum Karbeng Long Autonomous Council phanili ki pudun kang tunglam thekela pu helo je non la bangso mukro barato constituency akadam tangala bangso homosti ave constituency ave tapi neng pen angela puta menang klang iglo nasi labangso constituency ke isi dagnong main amreng phan ke isi ka phere me hidu phere me bangke bekok lo pima pulote nola bangso mosti ke kipusi mukro barato pucho hala population bangke pu amreng population ang selo lapua population sila tun nang parlu pina rong koi thongkep sosea rong si nang parlu choklo dak pen non tu khermi pen up to ha nong kerla aniglo kilometer ing koi an kela tu na parlu choklo la bangke non akimisi ke create iglo mukro barato constituency pusilang tum amen iriglo tasila bangso adim long bangke mukro barato ku amen pen langdam pulote la bangke Meghalaya arlu sita a population bangke sitien sipa bangke ni tumpu India pene Karbeng Long sitien sipangse nasi Meghalaya sitien sipitum kali kusila pupulo dang te mo pikir dake piyu penke nitum citindam ke nitum ke Karbeng Long kali lo Meghalaya sina ciplang pubon kusinon bedan nitum ningi biklo kusila bang sodim ke tim Karbeng Long kithe ke dingetum non kibom ditum CM sar phantame masap ardinang pidun po kusini ning theglo athege non apor yung sinona kimiyang ko non kicheng penong se ilitum lam thechi bidun de pulote non abang sodim mo nang thip lote lake Karbeng Long pu kachi pudun ke ilitum e hoko bede jimbon kusinili sorkari kamra hoya hin ben jungjung ne lita kamat hadam la kusi nilitum dak khirmi pinida khirmi arong along sinitum dak dolo non do bomlo nilitum kado we dak achoma sar phanga sar sorkari sorkaman
ake pegeding tumpen nilitum dak non pres nit long si dolo asi ke bang nang ko alam te bang la pohelo je nilitum patumi dak umlaper long dak chomang mulabera long dak isi election na campaign mate Meghalaya election MDC election Meghalaya long si dolo amar latum nilitum ga chini do na teng pulong te akimia homosti si kakriya amat amen ki irbang ke la pulau mukro barato dasi la mukro barato la bangso a homosti akimia bangke nanga parlo pu Karbianglong na tu West Karbianglong no number amreng MSC constituency arlo long si parlo lo lasi mulaber long si tumi meeting bajikep along malam meeting patulo la candidate apa lasi la bangso nanga parlo bangke chokche pusindilihin pen bang jongdam tip lo akri bang la helo nilitum ga suspect mate kamat ha bang la helo je give and take bangso polisi tongge dak pangjok tongke adak lapuna parlo ma dak rongka lo ka parlo pulongte dak Karbianglong arlo ketu abangke comang rong bangke rongke troksi do penge Karbia rong bang rongke trok do amat kato wepen rong thongke ra ke thom abangke nilitum aphai lakha long ponlo lapen comang panar tum laso population bangke houses bangai 1000 mane 1000 society lo lapar ke voters bangta ong piglos 5000 more than 5000 lapar ke pu Karbia voters bangta more than 5000 mane around 10000 voters bangke dak do ko Karbianglong barlu si la so voters bang dolo la dak chok nang kokpo tu son si la tum chisik lo si non election ke doji vote ke jogi bangke non dak ni tu malang tum pen chini ateng kulo tangte thang chiklo tarikin kora isi bangke vote ke jogar dilo lasi lada bang dak langlo kachithan alang tum pen nang ke thana teng kulong te je baili tum ke heglong dona teng kulong te na ka bang ta siksak doji ka siksak bang la pohelo 9 number amreng along te si pu Meghalaya bang penta inut MDC do kokpo pu Karbianglong asam penta inut MSC mate MSC bang do kokpo lasi isi wet homosti long bahini inut bang MDC inut bang ke MSC non ake hai pi rina terang pi baido alang li lo alang li homosti long sikapar lo lasi kadok weke rong thongke ra ke thomdo pencomang ar adon bang ke don suri sira don pho bagdo kolo la pen ke Karbi bangta don suri sira don kora pho julason si do kolo nilitum kelongteng plongte lasi nilihin pen kachuning ri kang tung bang la pohelo je kachuning ri bang la pohelo je pu comang panar rum hana chuning ri bang la helo je nangli tum da Karbianglong si do ko pot Karbianglong arlo kidu ঠিক আছে না পি না পাজিরে বাংকে হয়তো নাং পি থেক থেক লো মানে ডেভেলপমেন্ট কা দগো এস্তামে সাপু নিলিতুম কারবি হিয়ান ফান সামে জাতা চি পি থেক থেক লো লা বাং বেলেগ লো সেটা লা পুসি দোরা পেট বম নাং পো amat Karbianglong ar lu kidu cumang penar tum anta Karbianglong mate Assam mate Karbianglong rules a regulation laso atensi kroidu nangji pubang sinilihin pen bangke chuning ripadi krim lo lapen non labang soki sunga hut prabjin pen non tim Karbianglong mate akhai tuliram rohang akhai pen senglok tim Karbianglong tum samet dak spot along nangka visit pen kuson sila so problem ke solve jima la so putha ke arpu alang litum hansi pipon koklo la pen nilihin pen sodak pen kachuning ri bangala helo je dak bangke ke hai pi rina terang pi hai alang li homosti penak 9 nomor amreng la sila dak se problem bang dokolo pot alang li bang immediately initiative bang che enang po la pen jate la son election bang hopu Meghalaya election ke do pu bang nilitum pudunde setelah Karbianglong arlu bangke election Meghalaya election pen combine pu bangke avedet nangji la pen prabjin pen la mukro barato pula punang ka parlo bangke paparlo ponpe derjia phansi nili ake hai CM ake hai phanta sodak pen chuning ri padi krim ponlo athe alang litum
ake hai Himonto Biswa Sarma Chief Minister ake hai phan same alang litum chingki chingwai dam pen alang litum Chief Minister pula Assam Chief Minister la pen pu Meghalaya Chief Minister Bahinia Chief Minister pen chingki chingwai si dak labangso non labangso problem ke duwoy adim an drong thongker ke thom laso mukro barato laso homostika parlo bang pa parlo pon long le derjia phansi nilihin pen sodak pen chuning ripon padikrim lo kali pulodang te mo e prang bangke ilitum arni bang ta bate aningkan bang ta mane la sonsi adoy hoy bang yong si karbiang long pen mane nang terek bom jum bom pulodang te mo an bang e karbiang long bang si awai kang bihek po la pen non da ke dudun bom da ke du bom ilitum pudam nang khirmi pen cheng lok lumujem komang long sumutan rongkhelan wanpung mukoilum jolason longtar thepi duo labang su aratatum sung pa me po ba non ban si ilitum yong si langdun pa me ilitum aduya hoi chelang pa me pote ilitum sung der po lasi labang lasong deng bang lalo lasi nili hin pen bangke sodak pen ko ka chuning ri thukang tong bang la helo ba kamang hu bang la helo je nanglitum jitu aprang pen pri pakar julong ateng pulong te mane give and take policy lasila bangso give and take policy po bangke nilitum hin pen bangke chedon nunde pen chedon dunde athe bang la helo ilitum give and take policy bangke ilitum long nang tas te nangji ate ilitum pen thang ka mane ka chipko chiru abe give and take policy polong bangke takwe la no la bangso rong thongkera ka thom bangke parlo pon pedet nangji lalo la pen jong sia ho hak nang litum longli tong chiyor thu chom lu mante non ansta me nang litum nang chi humri rilang pula te la pula rong thongkep ra ke thom la ke do arat na thu tong ge chiyor thu chom lu ma poja lo nilitum bange manghu hak lo asi nilitum da ka do we rat tum pen ching kilo ben da kisung ke podet arat tum same nang chi than nun lo la sinang litum phan puthot nilitum sodak pen chuning ri bang la helo jate election non tarik ingkoi rai sisi do po thang apot laso prangsi labangso arong thongkera ke thom arong mukro barato pua homosti kimialong pen ebolis det nangji la pen ebolis det nangji pusi nili tuma hin pen dak na humri pen so dat pen labangso pini labangso press along pen press bit long pen sin nang litum phan chuning ri pon lo ke aku nilihin pen aku puthot chuning ri bang la helo jela dag bang ke social organization tumphan ansame nilihin pen chuning ri lo jela da ke litum kadok weta la rong thongke ra ke thom chomanga rong punon karbia rong punon la ke karbiang long pinaka pot ilitum arong ilitum arup ilitum longle ilitum phelang kapak kon ke dia phan ilitum kadok we social organization pen chenglok jat a political organization same unitedly ilitum claim pon rapet ngi la pen chipiduk pon rapet ngi la pen non ilitum theglong lo jen ho nong polong ko same karbido hola so nong polong karbidum same hodak Meghalaya rules regulation si hodak troidun lo la pen lapu karbiang long mate Assam nangki do chomang penar tum han same la tum hana chuningri le thot lo je pu karbiang long la pen Assam rules regulation ateng pensi nang litum ta nang dodun nang thagum berji pu phansi ni litum bangke chuning rilo la si angton social organization angton mane political organization atum han same litum chingrum pet pen la bangso akisung bang kapajok thekjia phan litum un an bangke litum cherap chitunang po athe abangke la helo litum karbiang long bangke thebom pu gali barbom pu gali lasi kaita ilitum unitedly si claim nangji ati ilitum labangso anglong jongsi pe kombom pachi kombom pulong te ilitum politics ta pathu thai avedaji lasi ilitum politics le kapat henai lilo ilitum na hok same jada akhais tame bate jat song sitame ilitum claim nang congress claim nang BJP claim nang APSLC claim nang jat asong da claim nang sita ilitum along le bangke Jeng bajir stame ilitum beleg along ria phan ilitum ki pipe dia phan si ilitum bangke ning isipet pen ilitum
jingrum pen claim pon nang pusi pini labang so press meet long pen nilihin pen chuning ri pon padi krim lo